Ib tsoom phooj ywg na, hmo no kuv ua me tshiab peb no na, peb no ua me tshiab na, lom zem kawg nkaus na. Muab tab lawm, kawg tab kam kab tug mov no muab tab no lawm, txhav txog tim muab qhov tsev tom no tes rau cov muaj tug npov tuaj. Tseem yog tus tsov zoo ntag na ha. Anh đây của chúng nhé. Tí đấy, chúng nhìn đấy, anh làm tí đấy. Anh cao hơn chú này. Anh cao hơn chú à? Chú thông cảm đi. Anh thông cảm chú à? Anh thông cảm đi. Kawg nkaus na, saib peb no na, peb muab toj siab xwb, toj siab no zoo kawg na. Toj siab mas toj siab. Yog li mas yog koj daim xib koj yog koj muaj xab thab xab xib, Yog thab, yog li mas koj dlaiv cov tau li nqaij. Yog li mas ua dlaiv cov tau. Tab ua dlaiv mas yog li Ces puab tsis muaj txaj xwb tau. tias yog yeej yuav maj tab sis kuv yog lab koj lub hais xwb ces yog koj txiv tsis ua tias yus vas za tias yog koj lab tsis ua koj maj. Peb yuav txog mas ua Facebook peb mus. Facebook mas vaib tais xwb, yog tus viav không vaib tais lawm. Tub pom los tus pom tsaa, tsaa, pem pom qheb ua luaj koj saib tau. Qheb ces ua txuj ua tsaa no. Ua tes ua txuj tus no kab ua tus. Yuav dag kis koj los tub xoj kuv hnub koj ho. Zov li mus tib, anh em na, koj yuav mus ua mus tab sis mas koj mas koj ua tsis tab sis mas koj hais los peb sawv daws koj yuav su lawm. Kawg tsis, kawg tsis, với cả chi lớn chạy rồi. Puab cov Hmoob Mes Kas pab lus Nyab Laj, puab tsis paub Nyab Laj, peb hais lus Nyab Laj puab Hmoob Mes Kas saib puab Koj lub maiv muaj li peb cov Ib plag peb caug ne ntxeev los tav xwb. Twb tsis nug li txog ntiv tau li os. Ho meej mas ua mus mus hais hais los los ho meej ho tuaj ne. Ho meej yus cas txog tes na. Koj tas ua maiv tua, ua maiv yog, ua tus maiv yog, koj tas ua maiv tua, nyob tsis no maiv tshaj. Bảo là con điện thoại của con là phải tắt, bảo là tua lub maiv. Tus yuav meej yuav ua. Sawv tas, sawv tas tas li. Sawv tas, sawv tas. Cas koj lub meej peb tso. ib plag no mus nplog sab lus tso. Mej Sawb, kuv yuav nplog sab tso. Thov tuaj ngu es tuaj ngu tuaj ngu ne, thov nws yog nkaum. Peb pab tsuv mov tas koj xi feb ua. Los, xi feb tsuv tsi. Koj txwj cug, koj txwj cug koj muab peb cov nyab laim tsev koj txwj cug li. Làm gì? Không được. Không được. Chú bảo là không được thì không được. Chú là chú, cháu là cháu. Làm chú chán đâu. Ib tsoom phooj ywg, tab tom qhov tsiav kawg nkaus na. Los xwb muaj kuam tau tis pem, koj tsis tau hauj lwm li os. Ib tsoom phooj ywg, ob ib tsim mov nplej tsheb noj tau qw kaum ntau seev li si xwb, tab sis mas tseem ua mov nplej tsheb lom zem kawg nkaus na. Tseem tua ib tug me nyuam npua me me thiab. Peb tug tub yuav koom na. Yog tias kuv ob peb seev nplej tid xwb kwv tij phooj ywg na. Kom tsib seev xwb na, tab sis kuv tseem ua los mov nplej tsheb. Noj ntshav na. Kwv tij kwv koj tsom yus cov no yus dav, yus dav ua cov tias yus faim ua tso ko, yus faim ua tso ko, tso kev tso cai. Tus no peb tug, Kuv kuaj no nej chim chim los. Yuav muaj chim kawg nkaus li. Koj seb koj tsom los mas ib puab sawv tag xwb. Peb sawv daws kwv tij xob xov tau siab na. Qhov no yog nej sab tau mas tau siab na ib tsoom phooj ywg. Qhov no yog kuv tsuas yog tsaws kuv txoj kev npau suav. Quay. Quay. Peb muaj kev cai Hmoob tias li no xwb. Peb tab tom no kuv, kuv mas tau, hmo no kuv muaj me tshab tej tab sis cov tij laug cov txiv lawv tuaj pub hum kuv na. Kuv cov kuv cov me cov txiv na. Sib ntsib dua, ib pliag kuv mam rov.